mak meutuah, teulom. Babah teuhah, lagèe pruet kafé bah. Teuhah. Geucukéh nyan Aminah, Suwaibah. Bèk tahe beudoh, jak peugah bak Abu, Muhammad ka lahé. Di Suwaibah geubeudôh geutreun laju u yue, geucok silop sak lagèe tiek. Ploh ka peugah bak Abu. Hana geutanyong-tanyong di Suwaibah bak Abu toe. Di Aminah geujak peugah bak Abu, bak Abu droe Abdul Muthalib, pat bak Ka'bah seumalam nyoe hana geuwoe-woe, ka geujak giek-giek Ka'bah keudroe. Karena khawatir Ka'bah dikeuneuk panco lé teuntra Abrahah, berikut jih. Ha? Jadi giek-giek Ka'bah lé Abdul Muthalib, ka meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat lé droe, ya Allah, nyoe atra droe, ya Allah." Nyan geukheun. Di Suwaibah karena hana geutanyong, kon keunan bak Abdul Muthalib, plueng bak Abu droe, ya Abu Lahab lé plueng. Abu Lahab hana nyang mungkin lé. Ka geuhôi rumoh. Geutok-tok lé pintoe lé Suwaibah, pintoe rumoh Abu Lahab. "Abu! Abu!" Abu Lahab tapeukoh poh 4 beungoh. Keu ka maklum lé droeneuh. Biasa beungoh Abu Lahab poh 11. Watèe mata uroe ka iteuet rueng, ka iteubiet ruoh, ka basah asoe, baru geudoh. Nyoe poh 4 beungoh sigoe kuwoe apa, Abah? Jih bèk keumong aneuk jaroe Suwaibah. Aneuk jaroe Suwaibah bubé pineung ka keumong. Beutôi, beutôi. Meunan droe dan teusoe lé Abu Lahab lam kama. Hai lé geupike lé Suwaibah bak geuwét-wét, geuwét-wét bak pintoe rumoh. Rupanya na sineuk aneuk batèe bak pintoe rumoh Abu Lahab. Aneuk batèe nyan ngon gasa-gasa pineung sabe lé Abu Lahab watèe teubiet beungoh uroe. Ata Abu Lahab watèe teubiet u peukan, gosok pineung lé keuluwarga. Nyan bak batèe nyan. Nyan kalon pineung ka tajam, ka beureh, sak lam sarong, baru beurangkat u peukan. Nyan batèe nyan. Geuraba laju lé Suwaibah. Nyan paih that ngon pugoe Abu. Meugayôn lé satu, dua, tiga, bam, geupeuduek. Pintoe rumoh Abu Lahab, cit peuleupeuk keuruma geurok-rok. Hai peuleupeuk keuruma geubeureukat, jeuet keu pintoe. Mampu haba teuma aneuk batèe na iteupeue na pintoe, keu lagèe hana itamong u dalam keudeh. Lagèe hana tantok sapat, pai keudeh u dalam digigit Abu Lahab, aneuk batèe kuah nyan. Ah, meureuh. Abu Lahab dari teuéh teudong. Nyoe peue donya rhot, nyoe rhot donya, hana mungken gadôh rumoh-rumoh, nyoe kon donya rhot. Ban geuyue lé Abu Lahab geuliréng cit batèe. Ban geu-eu bak pintoe, rhot na itamong batèe nyoe, hana soe rhot, hana mungken itamong keudroe batèe nyoe. Saya! Takat lé Abu Lahab. Lôn Abu lôn, soe lôn, di dalam pih lôn, bandua lôn, peugah dah. Kami lôn keu bandum lôn. Lôn Abu Suwaibah. Oh, Suwaibah. Peue haba? Abu, geupeugah lé Aminah, geupeugah bak droeneuh. Muhammad ka lahé. Man bak ureueng ban jaga teungeut. Tapeugah haba, keu reumbang tapeugah reumbong itamong. Di Suwaibah geupeugah Muhammad ka lahé. Bak punyueng Abu Lahab. Muhammad toh melahirkan. Geuhnyan bak punyueng. Muhammad toh melahirkan. Dideungoe lé Aminah lé Suwaibah i luwa. Hai Abu, pane mungken ureueng agam melahirkan. Man kiban siap ka ya? Aneuk Aminah, Muhammad ka lahé. Ban geudeungoe aneuk Aminah Muhammad ka lahé. Peugah sigoe. Soe lahé? Aneuk Aminah, Muhammad ka lahé. Peue roh? Nan ka Muhammad macam nyang peue roh? Peue roh? Tapi bagi nyang penting, nyang keunan nyang paling penting watèe nyan. Watèe nyan nyang keunan paling penting. Nan hana urusan. Nan soe nyang nan, nan ni keudeh. Nyang penting peue roh? Nyoe payah tanyong. Ha? Tapi watèe nyan hana lahé ureueng inong. Meunyoe lahé aneuk inong hai mak meutuah, ureueng peulahé hana trok 5 minèt, meuteumé ateueh aneuk. Beudôh Abu tamong u dalam nyang ka lheueh lahé aneuk, tanyong bak mak. Peue roh? Meunyoe inong, sira jaweueb ka jeuet mo laju sira jaweueb. Inong Abu. Inong. Inong. Beubalek keu gata keudeh jak keu Abu. Ka keuh geutanyoe nyang ka lheueh peulahé balek keu ureueng laén, tinggai aneuk bak rueng. Beudôh Abu cok jakong nyang tuha-tuha sikrek. Ha? Leueng laju, cok aneuk manyak pasoe lé jakong tuha nyan, peutreun yub cok catok, oh laju uruek, bilho laju udeb-udeb. Nyan watèe nyan meunyoe lahé aneuk. nyan. Kiban watèe gohlom lahé Nabi, droeneuh mak meutuah, cana, hana yum, meulangét hana teumui. Nyang keudua, maka di Abu Lahab secara pasti ditanyong bak Suwaibah, "Peue roh, peugah." Geukheun lé Suwaibah, "Hai Abu, nan ka Muhammad, peue nyang peue roh lom? Muhammad, Muhammad keudeh, peue roh lé?" "Agam, hai Abu. Agam, agam." Oh, ma di Abu Lahab ban geudeungoe aneuk keumuen geulahé agam, seunang até luar biasa. Meulihat tok-tok di pintoe rumoh tetangga baru. "Hoi, hoi, muda, muda, inoe hana muda lom." Ikan nyan siput dia. Ya, ya, muda, ya, peugah, hoi, inoe hana muda lom. Cit meunan buha, buha. Ha? Woho nyang jak peugoe Abu ureueng laén tan ureueng cuba rumoh. Makanya ureueng manggok kata nyang muti pat manggok. Karena seunang that até Abu Lahab tan teumpat peugah. Ha? Geurungkôm di jaroe Suwaibah. Hu, geurungkôm jaroe Suwaibah. "Suwaibah, seunang that até lôn lahé aneuk keumuen keu agam nyang teumpat peugah, ureueng tan saboh." Cuman, ka hana teumpat peugah, peugah bak lôn ya, Abu. Ipakah peugah bak sekarang. Teuma meunoe na Suwaibah, supaya neuteupeue lé gob lôn seunang that até kulahé aneuk keumuen agam. Kah bunoe nyoe ka kupeumeurdeka Suwaibah. Nyan. Tujuan Abu Lahab ngon jiteupeue lé gob, seunang that até aneuk keumuen geulahé agam, geupeumeurdeka Suwaibah. Seucara keubeutulan mak meutuah, di Abu Lahab geupeumeurdeka Suwaibah gara-gara lahé aneuk keumuen geuagam. Nah, geuhitong lé Allah Taala bahwa Abu Lahab peurayeuk malam lahé Nabi. Geuhitong lé Allah, Abu Lahab geupeurayeuk lahé, pré lah azeub kubu Abu Lahab tiep malam Senin. Nyan nyang kalon. Peue lam meutanyoe mak meutuah? Hah? Mulod pajan droeneuh khauri mulod? Neukhauri mulod pajan? Bak 12. Manok nyang neusie watèe khanduri mulod. Nyoe manok nyang neusayang lé droeneuh? Alhamdulillah. Nyoe iték nyang neusayang lé droeneuh? Alhamdulillah. Nyan barô beutôi ikhlas lillahi ta'ala geutanyoe peurayeuk lahé Nabi. Ata na nyang ladôm meunoe aneuk mak meutuah. Meukeuleueh khauri mulod. Uroe nyoe kan, nyoe keu lôn kheun keudroe nyoe. Disinoe lôn tuan yakin, khauri mulod bèrèh sinoe. Pat laén na mak. Watèe taeu cara khauri mulod lagèe khauri blang, ya Allah, yèh keudeh. Kuteubiet bu bungkôh kulah meulimong boh. Kulah bu limong boh. Bungkôh saboh rantang. Jampu-jampu di sinan limong-limong krèk sapeue. Kuteubiet keunoe meulasah. Meunyoe bak kamoe Pidie, meunyoe lagèe nyan khauri, nyan kheun khauri blang, kheun khauri mulod. Di sinoe nyoe lagèe nyan. Kon idang neuthon mak. Idang neuthon mak. Alhamdulillah. Beurati mantong beutôi-beutôi lam até droeneuh ikhlas lillahi ta'ala. Meunan cit nyang saboh macam mak meutuah. Nyang kadang-kadang watèe takhauri mulod, manok nyang tasie mak eu. Nyang ka iteubiet ngon iku lam geurupoh. Keu lé ngon ulèe iteubiet. Watèe iteubiet lam geurupoh, watèe tapa geurupoh, watèe beungoh, iku phon deuh. Ya trét, ya trét, ya trét. Ukoran watèe tatiek eumpeuen, grum tatiek eumpeuen. Ha? Sineuk an mata di ngon ateueh eumpeuen, sineuk an mata u langèt kalon. Oleh watèe cok eumpeuen rawé di ilèe, wing, rawé, wing. Pèh cok, aki keunong kon eumpeuen, aki droe keunong. Nyan nyang ka lagèe nyan, nyang ka lagèe nyan cara cok eumpeuen. Ha? Nyan geutie bak mulod. Nyan hana peulumpoe sama Nabi nyang model-model nyan. Nyan ban, teuma lôn tuan yakin droeneuh sinoe ureueng beutôi-beutôi ikhlas lillahi ta'ala. Buet ikhlas, karena bahkan mak, hana lé watèe bak taharap syafaat Nabi, watèe ka abéh mak. Nyoe keuh watèe kadang padum-padum thôn tu tayang ukur. Oleh nyan, mak eu, ka proses kiamat bacut demi bacut. Nah, nyan sinyak lam leumong kakak. Padum thôn kan dua? Hah? 3 thôn. Mak, lakèe meu'ah kak beuh. Nyan mak, nyan aneuk manyak nyang umu 3 thôn nyan uroe nyoe. Nyan insya Allah, jangankan di meucucoe, sang kadang-kadang meuiman hana lé watèe ka abéh. Hana keuseumpatan. talém cucoe ngon tuan. Nyoe teuma manök sagai tu mungken. Umu donya nyang normal 66 thon teuk sagai mak. Óh lheueh nyan ka proses kiamat bacut demi bacut. Uma ka that droe Teungku dak peugah haba keunoe bak kamoe, nyak peuteuntèe umu donya lé droeneuh. Gohlom pernah kudeungoe pendakwah nyang nyak peuteuntèe umu donya. Tok bak droe sidroe nyang ka kudeungoe peuteuntèe umu donya. Hai, tiep peugah ék tanggong jaweueb keu asai ka peugah. Nyan neukalon mak. Neusilop kitab tafsir Sawi Jalalain jilid 3. Intan geutafsir surah As-Sajadah. Nyoe sinoe dum malém. Neubuka dum tuah sigoe-goe bak ureueng nyoe. Kitab tafsir Sawi Jalalain jilid 3, intan geutafsir surah As-Sajadah. Lheueh meureumpok ulèe surat, neulop dua ôn. Na tafsir cetakan jih payah lop dua ôn. Na tafsir neulop siôn. Bak teungoh-teungoh meutuléh saboh riwayat. Peue meutuléh? Muddatud dunya sab'atu alafin. Umu donya geubri keu manusia lé Allah Taala sebagai khalifah terakhir di donya, 7000 thon geubri lé Allah. Semenjak Nabi Adam dari syurga geutiek keunoe donya lé Allah, geuseurahkan donya lé Allah bak Nabi Adam serta aneuk cucoe Adam sampai kiamat, 7000 thon mak meutuah. Umu donya 7000 thon geubri keu manusia. Dari jameun keu jameun ka lheueh pernah tadeungoe-deungoe bak ureueng tuha-tuha deungoe di awai-awai. Teuma uroe nyoe lôn ulang lagi bak droeneuh teuingat. Óh lheueh nyan geusambong riwayat nyan. Bu'itsa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alfi sittatin akhir wa awwali alfi sab'atin. Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah keunoe donya akhé ribèe keunam, awai ribèe keutujôh. Nyang keujeuet geukheun Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, Nabi akhé jameun. Pakon geukheun Nabi akhé jameun? Kareuna lahé bak jameun keuteulheueh, bak ribèe keuteulheueh, bak ribèe kiamat donya. Nyan neukalon. Óh lheueh nyan geusambong lom riwayat nyan, "Wa muddatu ummatihi alfu sanatin." Masa udép umat Muhammad 1000 thon jatah bak Allah. Abéh 1000 thon, geunaplah umu donya 7000. Kareuna umat Muhammad, umat na padum-padum boh keuleubihan keutimbang ngon umat Nabi nyang ka awai-awai. Maka geutamah dari 1000 bacut lé Allah Taala. Padum geutamah? Meutuléh lam riwayat nyan, "Walam tazid," nyang geutamah dari 1000 hana lingkeue 500 thon. Nyoe hati haba mak. Nyang geutamah dari 1000 hana lingkeue 500 thon. Sama dengan umat Muhammad di udép di donya, ka lheueh jatah, ka lheueh gratis, tapeumulat 1500 thon. Nyang ka geuboh titik, leubeh boh toh geuboh titik. Mak, Abu, neuci sigoe hitong thon hijrah Nabi, malam nyoe padum ka? Thon hijriah, malam nyoe padum ka? 1434 Hijri, 1434 padum teuk tatamah ngon geunap 1500, ngon cocok lagèe riwayat nyang kitab tafsir Sawi Jalalain bunoe padum tamah. Nyoe 66. Nyan 66 thon teuk umu donya nyang normal. Óh lheueh nyan ka proses kiamat. Tabukti laén Teungku. Mak. Janji Allah. Jazirah Arab ka abéh hanco. Janji Allah. Yahudi, watèe lheueh neuusé lé Nabi Musa baroe jih, Bani Israel, meusiseue Bani Israel ban siboh donya. Neukheun lé Allah lam kitab Injil, "Hai Bani Israel, nyan kah ka abéh meusiseue ban saboh donya, diusé lé Musa nabi lôn. Tapi ingatlah lé gata, gata bak saboh uroe akan lôn tuan peutaho keunoe u nanggroe indatu keu basa Palestina," kheun Allah, "sebagai biang peunghancur gata di Jazirah Arab." Nyan kheun Allah. Óh lheueh gata lôn peutaho keunoe u Jazirah Arab, keunoe Palestina, maka lôn kirém keupada gata rimueng-rimueng lôn, singa-singa lôn nyang gagah peurkasa untuk lôn yue talueng saboh-saboh. Hana abéh, akan lôn hantam gata deungon Batsyatal Kubra, kheun Allah Taala lam kitab Injil. Ka trok, yeh, Jazirah Arab ka abéh hanco. Nabi neukheun lam saboh hadis, tanda-tanda Imam Mahdi karab neubaiat di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim, anco nanggroe Irak, Dipanco lé ureueng ajam, nyan keuh Rasulullah lam saboh hadis. Riwayat Imam Ahmad, neukalon Sunan Ahmad, teumé hadis nyan. Óh lheueh geusambong lam hadis nyan, Imam Mahdi ka pasti neubaiat di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah toe makam Ibrahim. Anco saboh nanggroe teuk di Irak, kheun Rasulullah. Saidina Utsman geutanyong bak Rasulullah, "Nanggroe toh, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb deungon teununjok Rasulullah. Toh nanggroe Syam, yaitu nanggroe Suriah nyang teungoh diobok-obok inoe. Nyan anco nanggroe Suriah nyan saboh teuk, Imam Mahdi ka tadeungoe bak TV, ka geubaiat di Masjidil Haram, di binéh Ka'bah toe makam Ibrahim. Maka, mak, sesuai dengan fenomena alam nyang teungoh teujadi uroe nyoe, dan sesuai dengan peue mantong nyang ka lheueh neupeugah lé Allah lam Quran dan ka lheueh neupeugah lé Allah lam kitab Injil, nyoe ka ilot siku, ka ikat siku, ka ilot sambong. Maka, kafé Amerika Yahudi laknatillah dan Israel Yahudi laknatillah ditargetkan thon 2020, Islam di donya nyoe beuka fana, beuka punah, beuka lapée. Thon 2020 geubatah di Amerika. Islam di donya beuka lapée, beuka punah. Maka uroe nyoe penghancuran Islam di mana-mana merajalela. Teumasok Aceh, Seuramoe Meukah, mak meutuah. Ini kalau. Nyan data apa lôn tuan? Nyoe data resmi. Ulôn tuan teumé data nyoe bak salah sidroe rekan ulôn tuan di Banda Aceh, mahasiswa geutanyoe, mak meutuah. Keubeutulan beliau nyan bak usaha-usaha berhasil menyusup ke dalam bak saboh rapat Kesatuan Gereja Aceh di Banda Aceh, tanggai 11, buleuen 11, thon 2012 baroesa. Beuna ka ureueng Aceh ka na lam Kristen. Meunurot dalam data nyoe, mak meutuah, leubeh kureueng ureueng Aceh ka na lam Kristen 5.000 droe. 5.000 ka ureueng Aceh ka na lam Kristen, mak meutuah. Ditarget ureueng Aceh lé misionaris nyang peukristen ureueng Aceh nyang geukirém keunoe u Aceh. Thon 2020, ureueng Aceh beukali peukristen 40%. Thon 2020, ureueng Aceh beukali peukristen 40%. Meunurot takalon geujala-geujala uroe nyoe nyang teujadi di Aceh, mak meutuah, trok maksud gob bak adat. Bak adat ka trok maksud gob, mak meutuah. Pakon? Kareuna ureueng Aceh uroe nyoe ureueng pungo keupeng, mak. Inong agam tuha muda, ubu teurayeuk. Mulai ubé noe brôk ulée, mak meutuah, sampai trok bak indatu wih, peue nyang jipeubuet uroe nyoe di Aceh deumi péng uroe nyoe di Aceh, mak meutuah. Maka cukôp teumakot uroe nyoe ateueh teuhadap generasi penerus. Mak, padub sithon-thon dibantu lé Amerika untuk program kristenisasi Aceh. Péng dari Amerika diwoe keunoe, mak meutuah. Nyan, mulai 2004 sampai 2011, u Aceh dibantu lé Amerika dana untuk khusus program kristenisasi Aceh, 26 juta US dollar Amerika. 26 juta US dollar Amerika per tahun dari 2004 sampai 2011. Dumna ngon péng geutanyoe 26 juta US dollar, dumna ngon péng geutanyoe. Ya Allah, ya Karim. Sidroe-droe aneuk geutanyoe nyang ka tamong Kristen, mak meutuah, dibi gaji trok 15 juta sibuleuen. Kareuna ureueng Aceh uroe nyoe ureueng ka pungo keupeng. Mulai 2012 sampai 2015, Amerika dibantu dana untuk program kristenisasi Aceh. 30 juta US dollar, mulai 2012 sampai 2015. Towa, na towa, mina towa, towa mantong geupeuduek beugét simpan mulai becut ka beureh. Hai. Deungon ditamah bantuan Lé Amerika 50 juta US dollar per tahun dari 2012 sampai 2015. Amerika laknatillah sebagai biang teroris dunia. Ka jipeutoe keu misionaris nyang na di Aceh. 2015, beuka jeulaih 5000 boh titik gereja di Aceh. 2015. Beuka ék peutanggong jaweueb 5000 boh titik gereja di Aceh. Meunyoe ka ék peutanggong jaweueb 5000 boh titik gereja di Aceh thon 2015, maka di Aceh akan dipercepat untuk dipeugöt saboh gereja termegah di Asia. Mungkin padang salib nyang na bak kubah gereja meuh meucah, lihat. Bintéh gereja dicet ngon meuh mungkin. Hai maklumlah, gereja termegah di Asia. Pat teumpat, Teungku? Bak data nyang pat meutuléh, teumpat secara rahasia teungoh mita-mita tanoh di Kabupaten Pidie atau Pidie Jaya, antara dua kabupaten nyan. Keupeue cit Pidie, Teungku? Beutôi keu lé droen. Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Karena ka ithée u luwa nanggroe mak meutuah. Pidie jawöng Aceh. Pidie jawöng Aceh. Maka harus di Pidie. Nyang keudua, dibri ultimatum lé Amerika laknatillah sebagai biang teroris dunia. Meunyoe 5000 boh titik gereja di Aceh 2015 ka ék peutanggong jaweueb lé misionaris, maka di Aceh juga akan didong saboh universitas Kristen internasional. Ubena bulek-bulek luwa nanggroe hana meukatunai mak meutuah. Jak sikula Kristen tertinggi keunoe u Aceh mak meutuah. Ayeue that Aceh luwa teuk. Ha? Pat teumpat? Teumpat pih meunurot teucatat di sinoe di Kabupaten Pidie. Pidie cit. Kiban hayeue? Ha? Uroe nyoe gereja di Aceh padum ka na? Dipeutoe lé Amerika bak misionaris 5000. Uroe nyoe padum ka na? Nyoe pat teutuléh. Uroe nyoe gereja nyang ka na di Aceh. Leubeh kureueng ilegal dan legal. 3000 boh teumpat gereja. Ilegal dan legal, 3000 gereja sudah tercatat di Aceh, uroe nyoe. Tinggai 2000 teuk sagai diusaha, ngat trok 5000. 2000 boh gereja teuk sagai diusaha, ngat trok 5000. Nyang ban-ban nyoe gereja-gereja di Banda Aceh. 10 boh gereja di Banda Aceh nyang ka ipeugöt surat pernyataan untuk mentiadakan aktivitas. Iteken lé pendeta-pendeta nyoe 10 ôn, 10 ôn bak lôn tuan na surat pernyataan, na tanda tangan Wakil Wali Kota Banda Aceh, Hajah Eliza Saaduddin Jamal, SE. Nyoe 10 boh gereja nyang ka itôb. Ka iteubiet surat pernyataan. Nyoe di depan layar. Di belakang layar tetap bermain lagèe biasa. Hana pat peugah haba. Pakon Teungku? Karena geutanyoe Aceh mantong meusangkot paut deungon Undang-Undang 45 negara Pancasila, bebas beragama. Hana pat jak tham, hana pat peugah. Nyang teukalon. Adak lam MoU pih nyang beurhak dijampu urusan di Jakarta terhadap Aceh, enam perkara. Termasuk salah saboh di dalam keagamaan. Hana pat peugah haba, hanjeuet tato keudroe até geutanyoe mak meutuah. Nyan neu. Nyoe keuh ureueng Aceh nyang akan geusiap-siap droe keu masa ukeue. Maka program kristenisasi Aceh nyoe teungoh meurajalela, baik deungon aliran sesat, nyan aliran sesat. Hai, bèk dipike lé droeneuh aliran sesat nyan ata droe cit tanyoe kon. Nyan aliran sesat nyan, nyan bandum mak meutuah abu nyang berbahagia. Juga provokator daripada Amerika laknatullah. Ubena program aliran sesat nyang di Aceh, ujong-ujong jih mandum keu Kristen. Wajéb nyoe hareuem kon. Nyoe pat bukti. Untuk program aliran sesat di Aceh, Amerika dibantu dana 500.000 euro per tahun. Ngon euro ka ngon dolar lom. Euro 18.000 ya. Saboh euro 18.000, péng tanyoe saboh euro. Ha? 500.000 euro per tahun. Nyoe neukalon. Bahagian terbesar dana tersebut dikelola lé Millata Abraham. Lé aliran sesat Millata Abraham. Nyan rata kabupaten Millata Abraham na ketua. Rata kecamatan na perwakilan dari PKP. Cuma taturi dan tateusoe, cukup tersembunyi. Nyan Millata Abraham nyang jeuet ketua-ketua di kabupaten, gaji 20 juta sibuleuen. Na data, tuan. Nyang jeuet keu ketua di kecamatan, 15 juta sibuleuen. Nyang jeuet ketua di kecamatan, 15 juta sibuleuen. Pengikut-pengikut Millata Abraham nyang kira-kira gigeh carông bak mita mon, satu orang dipeutamong Millata Abraham, 1 juta tambahan gaji. Sidroe ureueng peutamong, 1 juta tambahan gaji. Nyoe uroe nyoe teungoh meurajalela di Aceh. Walaupun gohlom trok keunoe bak rumoh droe, gohlom trok meunasah droe, Aceh ka hancô lagèe. Aliran sesat ka saboh nyan, tatiup na ie cungoh lé, tatiup na ie cungoh lé. Karena ureueng Aceh ka pungoh keu péng. Sebenarnya ureueng Aceh pungoh keu péng memang dari jameun keu jameun. Ka ithèe lé kafé geutanyoe mak buah hancô ngon péng. Nyang keujeuet adak MoU iteken di Jakarta. Pakon item teken, pakon item teken, pakon item peuteubiet buku ijo nyan. Ka iteupeue lé Jakarta, tanyoe cit hana mampu. Ka iteupeue lé Jakarta, tanyoe cit ipanco ngon péng. Nanggroe hanco ngon péng, agama hanco ngon péng di Aceh. Sebenarnya geutanyoe bansa Aceh hai syedara meutuah, kon bansa muteng paneng. Bansa Aceh kon bansa maté deuk. Bansa Aceh kon bansa hantom eu péng sebenarnya. Tapi ka keumunan neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe asai trok bak ujong, mandum hanco ngon péng. Jameun barô jih ka lheueh tadeungoe seujarah. Belanda cukup susah geutanyoe mak kuah gara-gara benteng prang dia teukong that-that itu pedestrian. Watèe tembak ngon meriam lam pedestrian, maté ureueng udeb lam pedestrian han lewat mak kuah. Hai pike, ikeuneuk jak Belanda ya cah pedestrian, ha, teungoh cincang maté ibu tu. Maka isak teuk péng grik lam meriam. Isak péng grik lam meriam, bum, dipeuyeuh lam pedestrian. Beudôh ureueng Aceh, jak cah pedestrian piléh péng grik. Gohlom habéh péng piléh, tam keunoe bak ulèe. Péng tan peunucok, pedestrian ka gleh. Nyan bangai ureueng tanyoe. Cit memang Aceh uram carông. Trok bak ujong mandum bangai, sabé meunan. Uram aneuk lé. Ka nyan. Ai barokon tiep prang budi ka jikuah lé Aceh, ya. Ho, bèk tanyong, udah, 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 prang. Terkenal si Burak, Jamal Burak terkenal. Udah, udah, prang, wah. Ha. Terkenal satu mak kuah. Cukup le terkenal. Hana yo ka neubri mak kuah. Tapi meunan prang politik, ka iek keutée keu bu. Ka nyan. Icok buku ijo nyan lé Jakarta, itanom ngon péng. Nyoe lôn lakée meu'ah apa-apa, bacut. Karena nyoe lôn peucara ureueng Aceh, bacut. Ureueng Aceh trép that ka bangai. Trép that ka bangai. Nyoe lôn tarék antena, bacut, supaya ngon pakai antena Telkom juga, bèk antena Segulung sabe-sabe. Hai. Beudôh Jakarta, itanom buku MoU ngon péng. Dari Jakarta keu gubernur Dewan Wandi baru jih, ikirém surat dari presiden, impres, instruksi presiden. Segera dilaksanakan butir-butir MoU di Aceh. Ya kan? dan sebagainya, tek, ketok, na suara lôn. Na, na lôn. Siap. Ha? Beudôh gubernur limu huköm nyoe. Mambang limu cipéng dia nampak. Ka keucok péng nyan pasoe lam keh, wina keh kami peunoh, babah-babah, punggong-punggong kami peunoh ngon péng. Keurupoh-keurupoh manok mai rumoh kami peunoh ngon péng. Mak tuah. Trok uroe nyoe buku MoU nyan tameumpok lom. Ka keu tawök-tawök MoU nyoe. Buku MoU nyoe di Aceh ka kurang trok ka. Tabeuet hanjeuet, tabeuet hanjeuet. Buku ayo buku MoU di Aceh. Tabeuet hanjeuet lé. Tabeuet desya tu. Hu kami lé. Tabeuet hanjeuet desya cit. Ka keuh dong Pak Camat di sini di video. MoU, jaga MoU. Udah Pak Polsek dong lam video. MoU, jaga MoU. Beudôh peumuda agam nyoe, beudôh peumuda agam dah di video. MoU ata geutanyoe, hei, tak usah. Jaga bersama-sama. Allah. Ka 8 thon damé, ka 8 thon damé. Saboh mantong ata lam buku MoU taneuk eu uroe nyoe seumangat até kita geusuet dada, beuka meupang-pang di Aceh. Toh, caram buah, toh. 8 thon ka damé. Buku-buku nyan rhah lam taturi, bila kiban meutung, oh, ka lé. Memang atoe lam buku MoU, ayo that, oh, bèk tanyong. Hana peureulèe lé merdeka. Tapi hai Jakarta merdeka ka Aceh, hana huköm lé. Karena atoe lam buku MoU nyan ka gaséh. Nyan mantong ka jeuet, cukup bagus. Ha? Tapi toh, geutanyoe meunurot lam buku MoU nyan ka jeuet peuék bendera droe teuh. Dan lagu peuék bendera droe ka jeuet peuna. Batai Aceh ka jeuet ceue, na sebenarnya dalam sejarah Aceh. Óh lheueh nyan hase nanggroe 70-30. 70% puwoe keunoe u Aceh. 30% cok ikah Jakarta, bah jaga nam peukara teuhadap Aceh. Ha? Óh lheueh kamoe keuneuk peugah peumeurintah droe, peue-peue muboh nan muboh udeh, peue keurajeuen, peue ini, peue itu, peue teumata, ha, muboh, hana urusan kah di Jakarta. Dah uroe nyoe saboh ka teujadi 8 thon ka damé. Ijinoe teuh lahé, teuh bukti, ureueng Aceh, teuh, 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 hana teupeue teuh. Mandum gara-gara péng. Mandum gara-gara péng, hanco peujuangan gara-gara péng. Uroe nyoe tadeungoe gah, ubena gam-gam dum kabeh nyang mita proyek, nyang mita péng. Meunurot lôn, bah, keudeh hana masalah. Nyang paleng paloe, nyang paleng gawat, nyang paleng hai kek, na neupeue? Na neupeue? Kon gam bak plueng péng. Gam di bak plueng lé péng. Nyoe uroe nyoe teungoh teujadi. Gara-gara pat bak plueng péng nyang raya, keunan gam. Peujuangan. Bye-bye. Nyoe keuh nyang ék-ék. Memang bansa Aceh, bansa terbangai donya. Hana peugah cara. Kosovo, Kosovo. Lhèe buleuen jimat parlemen. Itawök merdeka ka merdeka. Awai jih ngon tanyoe. Nyang peudamé Kosovo ngon Serbia, Ahtisaari nyang peudamé tanyoe ngon RI cit. Cara peudamé saban dum peue sama. Peugöt partai lokal, peugöt pemilu kada. Kosovo ban peue ijo cit. Tapi meunang partai Kosovo karena hana le-le peugöt partai, hana cok nanggroe lé. Dua boh tok partai. Partai Kosovo Islam saboh, Partai Nasional saboh. Dua boh partai Kosovo. Meunang partai Kosovo murni mak buah 84%. Jiatô parlemen nyang jeuet ketua, dua ketua, nyang jeuet kuaki, dua kuaki, diundang Ahtisaari mak buah. Diundang Ahtisaari, diundang perwakilan PBB, diundang perwakilan keamanan dari PBB. Ecek-ecek alasan dalam undangan untuk mempersaksikan bak dunia keberhasilan Ahtisaari bak peudamé Kosovo ngon Serbia. Rupanya trok awaknyan keunan lam kantô parlemen, ha, ibeudôh ketua parlemen, peue ikheun. Kamoe rakyat Kosovo dengan kemenangan 84%. Malah uroe nyoe berhak kamoe meulakée amanah rakyat Kosovo. Merdeka! Beudôh ubena bak kursi ikot. Ubena kursi parlemen beudôh mandum tawök merdeka. Nyang hana beudôh tok dua boh kursi. Adak bèk ka beudôh ka takeujot luwa kaplueng pih. Ka merdeka nyoe. Ih, geutanyoe tarôh na hana peureulèe lé merdeka. Keupeue merdeka? Daleh pih makin merdeka, kadang-kadang makin pungo. Kan? Tapi asoe lam buku MoU mantong saboh beugampang-gampang keu nyoe teuh. Dah! Bansa Aceh, bansa pungo keu. Ci hanjeuet meuleusét. Hanjeuet meuleusét. Ha? Lagu peuet bendera ka jameun kana, bendera gohlom. Ureueng-ureueng karang lagu nyan ka, muka. Amale. Dia tahu ka sayang. Ureueng karang lagu, ureueng karang lagu bendera ka sayang. Ka tapeutabeuet keu nyan, nyan kita bansa Aceh. Bansa Aceh nyang peutabeuet keu nyan. Muncul, bansa Aceh peutabeuet. Tiun bendera dalam nanggroe. Kita dengar lebih dari dada. Eh? Dietiep uroe angén peududa. Lheueh dam lagu, lheueh hék dam lagu, jingeuet tinoe ku takue teupat bendera kali. Ayo tahu Aceh, ayo lah. Sama lagèe lalè lagu jameun. Jameun kan ka lalè lagu tu. Peue lagu jameun lalè lagu peue? Nanggroe Aceh, nanggroe meutuah, nanggroe keuneubah pusaka kaya. Nanggroe Aceh pusaka kaya. Hayum lé ulèe, hayum meusaboh badan, hayum bak lagu pusaka kaya. Lheueh hék lagu jak bak keudè, narkotika. Na bangai? Nyang teuma? Bèk tapike droe jalan that. Ureueng Aceh ureueng bangai. Teuma nyang na bak ureueng Aceh uroe nyoe. Ureueng Aceh nyang carông pajan? Indatu tanyoe baru jih masa Iskandar Muda. Nggih, patah kana carông. Ha, oh nyan ka hanya kita keudua yuk. Uroe nyoe tinggai teuk ureueng Aceh, ngon embong tinggai teuk. Meunyoe na umu 30 thon, na embong 35. 15 thon po embong. Ha? Nyang gam-gam uroe nyoe na pike gam. Peue gam, oh? Ke gam. Itinoe musoh udé? Ha? Itinoe musoh udé. Hana meukadupat. Ha? Ipat jih gudong, ingat peuti tu dia. Nyang hak dua jatah nyan lusa. Gara-gara jinoe seubeudôh, nyoe ka ipo. Nyang gam nyoe. Oma brat that teungku neukheun kamoe, preh enteuk teunoe. Hana peue teunoe keunoe aja. Nyan na udé sajan tu. Ha? Nyoe kuah abah lah abah cuma. Bapak sakét that até droeneuh, bapak palak that droeneuh, urusan droeneuh. Hai, nyoe nyang dong ikeue droeneuh nyoe lah, lapan sikureueng ka jeuet keu gam, kon gam droeneuh bèe. Maka ureueng nyoe payah kuaja, gam-gam nyang kureueng aja, payah aja ureueng nyoe. Gara-gara gam nyan ka hanco peujuangan. Nyoe lapan sikureueng ka jeuet keu gam. Pada thon 91, ka na pistol putéh di KMPM. Pinoe alé pak, na peunaté tiep lé. Sampai gara-gara aneuk buah nyan ka pulsan ka keuling-keuling di kieng nyoe. Ha? Lhèe goe, lhèe goe tembak. Lhèe goe tembak. Maka kuanggap prang HI ngon GAM uroe jih prang pura-pura. Peue tembak keuranjit ini nyang geudong? Peue tembak? Ha? Nyoe prang ikeue nyoe ada dah saboh tu. Nyoe prang nyang keunoe na teuntèe beutôi. Insya Allah, menurut prediksi para ilmu, pakar ilmu filsafat, Prang Donya Keulhèe akan dimulai 2024 atau 2025. Ka beuteutabuk Prang Donya Keulhèe. Bèk beutôi peue. Nyan nyang seubeunarnya prang. Ipat di Amerika mampu ai peue. Ipat di Amerika ai peue. Nyang kadang-kadang ho tujuan. Tujuan keudéh u Jazirah Arab keudéh tujuan. Maka na singoh nyan trok ipo, nyan trok keudéh. Keunan nyang habéh miek tu aku. Nah, ini dulu, hana trok keudeh. Gambar. Pai trok tulée droe ni. Lôn habéh miek itu ah. Bok lôn keunoe nampak. Ka tadeungoe lam koran. Ha? Kecamatan Nibong hilang lenyap. Itu lé bukan mangko apa-apa. Kecamatan Nibong payah laba teumpat ni. Payah dua. Wah, Kecamatan Nibong kan. Ada kuliah di Amerika, letak di Jazirah Arab, han trok. Macet bak teungoh ruweuh. Itreun droe sajan droe. Ka kidroe teungoh ruweuh, tée bak barangkang nyan, ka. Jih apa? Maka uroe nyoe Aceh akan hancur sesuai dengan prosesi dan target Amerika laknatillah. Untuk 2020 bukan Islam atau dunia. Maka jaga generasi mak tuah. Nyan. Nyoe ka jih, geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka tieng, ka teudah tawöh, ka memang hana trép, ka tapoh lé. Ka nyan. Dua lé Allah ka poh piep udeb, ka tahu Allah. Ka nyan. Ka jih malam nyoe na dewa, nyoe habéh maté. Pasti. Ya, nyoe maté. Ya, ya, sayang. Ha? Tapi nyang sayang mak tuah nyan, ha? Nyan. Nyan, nyan. Nyang gét Aceh teungoh nyang keubawah nyan. Brôk Aceh teungoh nyang keubawah nyan. Nyang bak putéh-putéh 15 boh seutoh nyan. Beuna salah, peuet boh seutoh droe nyan. Bak kamoe 15 boh. Ha? Nyang awak nyan uroe nyoe nyang hana paih ideologi agama tasak. Ha? Meunyoe tok uroe nyoe tiyue pike sikula awak nyan. Nyoe ka putôh barang mak tuah. Peulom teuda'i generasi uroe nyoe peureté-peureté remote meunasah tinggai tu. Hah? Peureté-peureté remote meuseujid tinggai mak tuah. Meuseujid ka jak mayang meuseujid, idong bak barat. Nyoe remote, remote. Buleuen puasa diyueb meuseujid lagèe seurumbong, tuha raya. Watèe buleuen-buleuen laén, ipeuleueh angén mak tuah, ipeuleueh angén. Ubit meuseujid. Dum ureueng nyan kadang nyang peureté-peureté nyang ka peugah haba ngon jinoe bagi dum ka lam gampông, rata gampông hana keucuali. Bak pineung ka nyang bak kita tu. Nyan calon-calon jeuet keu imum singoh, watèe hana lé keu imum nyoe, nyoe. Nyoe keu imum nyoe ka watèe singoh. Ha? Nyang keu peureté-peureté nyan rumbang dah peugah rumbong dah. Nyang keu peureté nyan, nyang peureté nyan, nyang jeuet keu imum singoh. Bambang dah peugah, bambong dah ulèe. Ha? Taeu di seumayang keu timu, kon lé keu barat. Beudôh droe nyang tuha-tuha tanyong hai gam. Hantom keu mulai banyak bukon, seumayang keu timu. Ha? Kita nyang baroe mak. Beuh droe kan seumayang keu barat, emang tuha peuet Tuhan barat. Peue nyang buet? Hai Tuhan kon di barat, dan kon di timu, kon di ateueh, kon di yup, kon di keunong, kon di barôh. Tuhan hana teumpat, hana teumpat Tuhan. Ijaweueb lé jih mak. Meunyoe hana teumpat Tuhan, hana teumpat, ho-ho nyang tahadap, dia tetap hadap Tuhan. Kabeh nyoe teungoh na, teungoh na paham nyoe, nyoe ka tamong. Jumat hana peue seumayang lé. Nyoe teungoh tamong. Bèk pike peue kabeh. Ya, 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 agam-agam teudangi Allah ya Karim. Tapi geutanyoe mai, tanyoe ku bila, maba lagi kali. Walaupun ipeugah di lingkop hai. Aneuk droe bunoe bukan na. Ubé sapai gelek dipi. Aja ka bunoe. Peugah, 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 cepat. Bosong putih putih. Ukuran uroe nyoe watèe lewat yah ikeu aneuk, yah dah peugah meunoe ikeu aneuk. Meukiban keu ayah. Tapi uroe nyoe dum yah teulanjur jeuet keu yah dum. Kalau siap jeuet keu yah, ka jeuet keu yah. Nah, kadang-kadang aneuk ni peurong jeuet keu yah. Pang jak-jak, iya. Ih, kira jeuet keu yah aku. Man jeuet bèk aneuk keudroe yah keudroe. Dum mana siap jeuet keu yah, ka jeuet keu yah dum uroe nyoe. Jeuet keu yah. Yah, yah an. Mama an. Maka terjadilah aneuk dum merajalela buet-buet haram jadah dum kai peubuet nyan. Peue lom geutanyoe ayah sikadang-kadang. Ha? Peue nyang jipeubuet lé aneuk akibat tan muphom ubé katée, ubé katée. Akibat gélé. Na ayah nyang jipeubuet tuna akibat gélé. Nyan kalon.